Allaheso robo, vas ćeva upre hem rod katar o Allah, se o Allah si ladžutno hem ladžal te iril ćeva čuče. Allahu ekber. Hadisi prenosil pe katar o Selman radijallahu anhu, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vaćerda: O Allah si but ladžutno hem plemenito. Vov ladžal te iril pire roboseva čuče. Allahu ekber. Tu hem me hala sam džuvde. Elhamdulillah, pa hajde te koristisara i prilika te ava pokorno amare Allahese, subhanahu ve teala, hem amare pejgamberese, sallallahu alejhi ve sellem. Tali phuv si milionore džene, savi bi dena sa so si len samo jekh sedžda Allahese, subhanahu ve teala, te ćeren. Tu hem me hala sam džuvde, phralalen, phenel. Znači, te pokorija amen Allahese, subhanahu ve teala, lačhe, te ćera amaro namazi, te ćera ibadeti, te ćera lačhe buća save o Allah, subhanahu ve teala, si radosno. Hem save pe kola buća si zadovoljno kole bućenca. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.